warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin, hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, napakketotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iye wettue. Amoni romai katoni wita cakkaruddu. Iye, saba' ko wettu makko iye, maega mettone napoji matinro. Tetapi narekko maddeppu-deppungekki seperti ini, apalagi dalam menjelang hari H pernikahan, itu penuh dengan berkah. Nasaba iyaro riasengnge pernikahan, an-nikahu barakah. Yasengnge nikka barakka maega napaturung Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Alhamdulillah, pada engkaki maddeppu-deppungeng mala barakka ri lalenna iye wettue. Mulaka jo makkutana, siagaka menne mabbicara? Itoga melo nonton paddarombeng? Oh, labai. Iya. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku iya maneng. Narekko pernikahan melo ricarita, setiap seseorang akan melaksanakan pernikahan memang harus dinasehati. Tak terkecuali tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo pallakkeiwi anakna riasengnge Fatimah sibawa Pangulutta Ali karramallahu wajh. Nasaba iyaro Pangulutta Fatimah, iyanaro anak dara kaminang makanja ri tana Makkah ri wettuero. Onro kanja'na iyaro Pangulutta Fatimah sebelum sialana Pangulutta Ali bin Abi Thalib, eppa tau pura maddupaiwi sebelumnya. Abu Bakar pura maddupa, Umar pura maddupa, Utsman pura maddupa, Abdurrahman bin Auf pura maddupa. Nakia de'na pusitoto. Ale malebbina mana Pangulutta Ali bin Abi Thalib, nainappa siputoto. Tempona melo ripasiala Pangulutta Fatimah sibawa Pangulutta Ali bin Abi Thalib, iyanaro nappaseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri anakna Fatimah, dan ini mungkin adalah merupakan pesan lao ri pada idi maneng umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka tellu pappasenna Nabitta lao ri anakna Fatimah, aga iyaro? Nomoro siddi makkedai Nabitta lao ri anakna, "E anakku Fatimah, iyaro riasengnge pernikahan ketentuanna tu Puang Allah Ta'ala. Toto nafattentu Puang Allah Ta'ala iyaro riasengnge pernikahan." Makkitani matatta makkeda iyaro riasengnge pernikahan, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Salah satu tanda-tanda kebesaran Allah. Mapalada kajajiang, iyanaro maponco iala contoh. Mapalada kajajiang, engka urane sisseng sibawa makkunraie, mappulo taungeng sissenna, tetapi akhirnya mancaji tamu undanganmi. Ya, magi tania, de napasitoto sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya. Toto napattentu Puang Allah Ta'ala riasengnge pernikahan. Biasa to engka tau de iya nengka nasiruntu, de nengka nasisseng. Tapi toto mabbicara, akhirnya sipujodo. Nah, iyanaro riaseng toto napattentu Puang Allah Ta'ala, kuasa Allah. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, akuasangenna Puang Allah Ta'ala iyero jodota idi iyero rupa tau, pole ko mati padatta rupa tau. Aga bennengi, bennengi. Bennengi, tania padatta rupa tau, napake totoriki Puang Allah Ta'ala. Maka nakalallai. Tetapi akuasanna Puang Allah Ta'ala, iyero riasengnge jodota idi iyero rupa tau, padatta mato rupa tau. Jaji narekko engka tau tuli makkeda, "Pura yanu botting sibawa jingnge," ya, dampa-dampaki, de natama ri lalenna kaedana akorang. Pura yanu siala bangsa jingnge, de nakkeda, de nasicocok sibawa adanna Puang Allah Ta'ala. Ya, sebab engka tau ero maderri mappakkoro, mappagguru salah-salah. Ya, tidak mungkin. Adanna Puang Allah Ta'ala, "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Lairitani bawang ero anu mappakkero, makhluk mappakkero, yengkalingani bawang anu mappakkero. De'na berarti engka salah. Narekko engka tau mita ji, Bu, aja tamateppe, ah. Makkeda, "Oh, engka anu koro toli monro ko ngaji." Akkedaki, "Idi tu, alasanna, yepa nawedding mita tauwe jing, yepa nawedding mengkalinga tauwe jing, narekko engka jikko matanna, engka jikko boccilina." Ya. Ada magi perlu ada mita, syukur jikko ada mita. Ya. Berarti malasaki narekko mitaki makkoro, malasaki. Narekko engka tau macca naseng alena nulle mita kura dampa-dampaki tau malasa itu. Engka lasanna ku matanna. Melo yure matanna. Melo yure parengkalinganna. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, yero makhluk mappakkero engka memang satu. Aga pabburana, abbere sellekki. Iyanaro pabburana. Engka onro makkeda tau makalele koro onro abbere sellekki. Iyaro pabburana. Dalam hadis Rasulullah, narekko engka tau mabbere selleng, iyaro bangsa mappakatulu-tulu, nasalai onronna, nainappa terri. Menangis. Makanya bere selleng laloki tama bolata. Ya, bere sellekki tama bolata magi narekko engka mappakejaja, pole ko toji bangsa jingnge, pole ko toji bangsa rupa tau medde ero. Ya. Iyami tau nakenna anu makalelleng narekko de nengka nabbere selleng tama bolana. Ya, bere sellekki. Meloki tama bolae na degaga tau, abbere sellekki. Abbere sellekki. Tapalamo-lamo abbere sellenna tama bolae ko degaga tau. Silaingeng tu. Ya. Ko meloki tama bolata na degaga tau, abbere sellekki ya. Abbere sellenna. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Shalihin. Iya. Iya. Aga faedahna, Bu? Ini penting yang saya ingin sampaikan. Narekko engka, narekko tamaki bolata tabaca iyo bere sellengnge, degaga tapa tabaca iyo paddoangengnge, bere sellengnge. Narekko napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala wija-wija. Napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala wija-wija, namo de tasurengngi wijatta massempajang, massempajang to. Narekko burane wijatta, de'na mabessa ipakalompo-lompo ri makkunrai. Narekko makkunrai wijatta, de'na mabessa ibelle-bellekko orangngé. Makanya penting sekali ini kita ucapkan, ya, kita baca ketika masuk dalam rumah dalam keadaan rumah kosong. Misalnya poleki ri jama-jamatta, degaga tau lisanna bola, biasa lagi. Iyaro tabaca. Ya, iyaro tabaca. Apala lalo iyaro paddoangeng lao ri wija-wijatta. Ya. Makkeda, "Marajani wijakku, maraja togi, silalona togi jaji, makkeguna maneng." Ya, makkeguna maneng. Ya. Makanya ini adalah doa supaya kita mendapatkan anak-anak yang saleh. Namo de tasurangngi anakta lao mangaji, narekko iya tuli tabaca tama bolata, lao mangaji. Ya, kanja'na. Bari apa tu kasi dia mero baru selleng biasa itu dibaca? Ya. Gunana to siyero narekko jaji matoi baca dua-dua, aga tosi na gunana yero, ero baru selleng biasa, narekko engka guna-guna. Makkeda guna-guna atau pahamana mo tu kapang masuk engka guna-guna ko bolata, napakenneki bangsa jinge, bangsa rupa tauwe, abbere selleki tama bola. Medde maneng yero. Ya, medde maneng. Jaji aja na kata lo massanro. Abbere selleng bani tungke-tungke tama bolata. Ya. Abbere sellekki medde maneng ero majae. Makkotoro narekko meloki tama kamarata, abbere sellekki. Meloki pattama wijatta, ko tojanna meloki tojang wijatta, abbere sellekki. Sarekkoammengngi medde maneng ero. Saba ero nana de nagenna dua tau, engka metto makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala sejak zaman Nabi Sulaiman. Namanya adalah Ummu Sibyan. Aga tugasna iyaro makhluk e? Nigi-nigi engka anakna dua tellu riawa, maganggui, uppanna wettunna magganggu, rimunri purana sempajang assarai gangka tamana wettu sempajang mangaribi. Aja lalo gaga tuli pessu wijanna ri bolae, nonno ri tanae narekko meloi mangaribi. Iyanaro bahayana. Engka makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala, namanya adalah Ummu Sibyan. Mega apa je wita makkunrai, la haula wala quwwata illa billah. Iya mangaribi. Tuli jokka mopi mammotoro sere-sere sibawa anakna iyaro biccu. Ini berbahaya. Ini berbahaya. Jaji aja to heran lisui. Nasaba terrini tengnga benni ita appota pas-pase. Terri. Nasaba matekko iro. Dena matekko. Dena matekko. Hah? Magi pale? Itu gangguannya tadi. Aga solusinna narekko makkiro, tabaccaki anakta, tabaca alaki bedda taliseki cedde, nainappa tabacang ayat kursi ero, bawai onange, tacampur ero bedda, nappa tabaccaki. Ya, itu gunanya. Narekko engka tuli pajokka anakna, iyolona sempajang mangaribi. Ya. Tapajokka mai tapi aja nasesso tapajokka. De wacca kita pajokka tapi engka to iyaro sesso mana jokka. Ya. Passisa-sisa. Na tapajokka wijatta narekko iyawana dua taungnge. Naliwa piro, naliwa piro narekko naliwani dua taungnge. Naliwani dua taungnge, leppe'ni pole ri gangguanna iyaro nange makhluk sidioro. Ya. Jadi engka wettunna iwerengnge ri Puang Allah Ta'ala, mappammula bunga rijajianna sampai berumur 2 tahun. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, yang kedua, pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri anakna Pangulutta Fatimah. Makkeda iyaro riasengnge pernikahan, iyanaritu melo'i ipasisumpu riasengnge keluarga. Jaji Nabitta makkeda, iyaro riasengnge keluarga, pernikahan melo'i ipasisumpu riasengnge keluarga. Iyanaro nakkeda to riolota, riasengnge pernikahan iyanaritu mappasisumpu nennia mappasiama. Ipasisumpungngi anu mabelae, ipasiama'i anu macawe'e. Pernikahan adalah miniatur kehidupan. Engka manenni koro Puang Allah Ta'ala nataro contoh-contoh kehidupangnge, terutama antara orane sibawa makkunrai, ya, orane sibawa makkunrai, mapalladde iyaro sisala pahang, mapalladde iyaro suami istri mappangewang karena tidak adanya miskomunikasi. Magai perlu tapahang. Iyaro cara mappikkiri'na tu orane sibawa makkunrai, de metto napada. Adanna akorangnge, "Walaisa zakara kal unsa." Na de'tu napada iyaro orane sibawa makkunrai. Carana nabawang mabberekkada silaingeng. Iyaro idi makkunraie, egana kata-kata ipessu passesse, nalani riawa 7000. Mamekko ero, naro kaminang mamekko. Nalani riawa kaminang, nalani riawa 7000 kata-kata ri lalenna siesso siwenni. Kaminang mega 20.000 kata-kata ri lalenna tassiesso siwenni. Iyatosi burane, 5.000 nala riawa, 10.000 nala riase. Tapi narekko engka oroane mamekko lakkenna, benena pannennakeng satu berbanding tiga. Wekka tellu pi mannenna makkunraie, sisa mannenna buranena. Ya. Iyaro perlu tisseng. Parellu to nisseng arone, narekko tu manennai benena. Magi, bene to pada cappu mabalana. Jadi ko jokka botting aja to heran, narekko napoji si maddeppungnge manenna. Apalagi narekko ele mega mopa tabungan kata-katana. Iya, mega mopa. Iya. Makkunitiro kondisi otakna makkunraie. Maloppo itu otakna makkunraie na otakna burane. Makanya mega kata-kata bisa simpan ko otakna. Iya. Namaderri iyaro napakketotoriki Puang Allah Ta'ala engka siddi orane, manenna ni naseng alena, benena mamekko, nappa itu saimba, nappa saimba. Ya, nappa saimba. Onro kuasanna Puang Allah Ta'ala. Makanya narekko meloki, Bu, mitai be lakketa toli manenna, coba-coba sijokkaki ko tette-tette 8 mopi. Magala mopa tu manenna. Ya, tette-tette 8. Tapi aja taheran narekko purani massempajang mangaribi, te ada lakketa bakkeda bamani tu. Ya. Magi cappu metoni. Tagoroi wekka tellu pa tu nagiling koni. Bapakna. Depa tu nagiling. Bapakna. Kedua ni depa nagiling, wekka tellupi. Panggilan ketiga kita laki perempuan pada saat itu, dena tu to mecawa tempona panggilan ketiga ki. Panggilan pertama tenangi mecawa mopi. Bapakna. Yang kedua bapakna mecawa mopi. Sisenna panggilan ketiga, majjamerrunni idi nappa giling, akhirnya mappaniwassi. Mage, mage nasala beneku natoli majjamerrunni. Idi matanna giling, majjamerru mani, tau nappa ki giling. Nasaba iyaro nangnge pertama dan kedua na makanja mopa kasi tappana. Nagore-gore lakkenna, ternyata de nagiling. Makko metteti ero rani, Bu, bekka tellu pa yobbi nainappa giling. Jaji aja tawerangan narekko engka anak tau oroane, engka to anak tau makkunrai makkeda, "Magi je, de napada iyaro. Iyaro oroane, iye ada, pada-pada ko lalo bami." Itu boleh, boleh ka maccule. Jokka mitira ko lalo ta. Iyaro anakta makkunrai, coba boleh. Boleh ka nakkoro bolana sibaku mappake, manre kito mappake, iye sibawa. Magi, makko mittero, Bu, pikiranna orane sibawa makkunrai. Aja tabandingkangi anak oraneta sibawa anak makkunraita. Iyaro anak orane, iye wana ada, purana mate lalo-lalo bami. Bukan berarti de najampangi kia, bukan berarti silengeng sibawa anakta iyaro makkunrai, makko mettiro kasi karakterna otakna anak orane. Apalagi narekko guru, maderri tu, iye ada anak-anakta, toli maroki matokkoro. Iye matokki ada pattujutta idi guru. Iye, kaji jolo ada nappa ko matu pi maroki. Tetapi ternyata makko mettiro anak orane, ya, makko mettiro anak orane. Biasa tu laloki, engka orane, engka orane rekko wali bolata, laloki koro me ada, majjama matei, makkeda, "Mai, mana yanu de najampai ka?" Dessana de najampai ka, makko mettiro kasi karakterna orane. Ya. Yang kedua, karakter yang membedakan laki-laki dengan perempuan adalah di mata. Magi ero matanna makkunraie. Matanna makkunraie naperhatikan maneng itu malakae di tubuh kita. Ya. Perhatikan maneng, oh, ya anu mabbo bari. Bukan berarti makkeda nasappa kesalahanna atau ri pakeanna, de, makko mittiro. Makanya iyaro perempuan napoji ko tassele-sele pakeanna. Aja taheran narekko dua lamari pakeatta, Bu. Ya. Tania tu solina iyaro makkunraie, tapi elegangenna pakeanna. Magi nasaba imettor napoji hormat deppe ko takkale. Keda aga si, jilbab aga si pake lo maggera jalan. Waju aga si pake. De to tu nakkeda masoli, Pak. Semua yang melekat di dalam tubuh ini, iyaro naperhatikan makkunraie. Iye tosi orane, aga napake, iyaro naperhatikan. Motoro'na iyaro naperhatikan. Kalamanna maccari waju, yang penting makanja'mi motoro'na. Ana'ta orane, Bu, kalamanna mua, waju iyaro serba 35 napake, yang penting makanja'i motoro'na. Magi, makko mittiro karakterna. Makko mittiro karakterna. Jaji aja to heran narekko toli maddengngi iyaro ana'ta, melo melli sapeda, melo melli motoro, Pura si melli motoro, melo si yeka makanja enero, makkuitiro karakterna murani. Etosi tu anak makkunraitta, pura si melli waju, melo si melli waju, pura si melli mappake, melo si melli make, abottuanna ada, akko toni roha nataro Puang Allah Ta'ala riasengnge miniatur kehidupan. Selanjutnya, makkeda iyaro pernikahangnge napancajingekki Puang Allah Ta'ala sebagai ibadah. Magi napancajingekki Puang Allah Ta'ala sebagai ibadah? Nasaba umurutta idi umma'na Nabitta maponco'mi dibandingkan umma-umma laingnge, malampe maneng umurunna. Nabi Adam 1000 taung, Nabi Nuh 950 taung, Nabi Idris 800 taung lebbi. Bahkan pada zaman umma'na Nabi Musa, engka iyaro umma'na Nabi Musa 1000 taung lao mammusu. Makkeda sahabat, "Baega pa pahalana iyaro umma'na Nabi Musa." Nafarelonna Nabitta dua, aja tapappada ummaku sibawa umma riolo. Satu, umurnya, aja mo tapalamperi, Puang. Makanya umurutta idi maponco ya. Yang kedua, parelluanna Puang Allah Ta'ala lao ri, parelluanna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, ya Puang, narekko tassalai ummaku aja talangsung cacalla. Nah, iyaro umma-umma riolo langsung calla. Umma'na Nabi Musa. Iyaro umma'na Nabi Musa, esso Sattu nasuro lao makkasiwiang. Tetapi ujianna narekko esso Sattui, mega bale menre ko wiring tasie. Ero makuppelo tarung to makkeda idi majjuma Sattu tau ero wettuero. Iyaro makkutturo wettuero, nalebbiro lao mattikkeng bale. Akko mopi onro attikkeng bale, leicalla metoni ri Puang Allah Ta'ala. Silalona berubah mancaji lanceng. Ceba. Ya. Magi naricalla mancaji ceba? Nasaba iyaro ceba melambangkangngi makkeda olokolo kaminang rakus. Nala maneng, coba ni, loki onro rekreasi engka cebana, pacce metoni wetti. Talengngi lima ataunna iyaro ceba nala. Talessi lima duana nala. Tampeanna sipeneng, nataro siero naik ko lima taunna, nampeasi ero. Penno manengngi limanna. Ajena si, nala maneng, makanya itu dilambangkan seperti itu. Pangulutta Nabi Adam, tempona nanre iyaro buah huldie, icalla ri Puang Allah Ta'ala. Calla ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro olina pangulutta Nabi Adam berubah menjadi hitam. Sebab iyaro olina pangulutta Nabi Adam, de napada olita, iyaro olina pangulutta Nabi Adam pada kanukue, kanukutta die. Mappakkoro olina. Tempona pura nanre iyaro buah huldie mabolong. Pada tu narekko puraki mappalu-palu, Bu, tatette'i kanukutta, makkoro bolonna. Iya mana nalisi pemeng olina pangulutta Nabi Adam pada mabiasae, pura mani mappuasa tellungesso pada tanggal 13, 14, 15 yang disebut dengan puasa putih. Ya. Kanja ladde tiro pogo ri lalenna tassulengnge, Bu, engka dosata, iyanaro tujuanna melo ipaccingi ale. Tanggal 13 bulan Komariah, tanggal 14, 15, tellungessoki mappuasa sitodong-todong. Gunana iyanaritu melo ipaccingi aleta pole ri dosa-dosa. Ya. Biasa mabbicaraki de nasedding, lessi lo bicara, matatta biasa lessi, lessi si, engka siagaga de dirita, irita si. Iyanaro gunana ya. Iyanaro gunana. Mappuasa tanggal 13, 14, 15. Iyaro nangnge tempona mappuasa pangulutta Nabi Adam, iya lanro alena pada tanggal 13, setelah berpuasa pada tanggal 13, baja mabolong. Pura si mappuasa pada tanggal 14, baja si mabolong sepertiga. Jadi mabolong mopi sepertiga. Mappuasa pada tanggal 15, nappai baja to mabolong iyaro sepertiga. Nah, iyanaro nai gunana makkeda kanjana narekko to mappuasa tanggal 13, 14, 15 pada bulan Komariah. Setiap bulan. Kanja iyaro untuk paccingiwi aleta, paccingiwi pole ri dosa-dosa biccu'e, iyannia dosa battoe, engka de nasengaja ipigau. Sining tomatoa malebbiku engka hadir, akko toni ro magguruki makkeda iyaro narekko to manre, to minung, terutama narekko minungki, untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Narekko engka tau melo pakennaiki guna-guna, tapacuru iyero pada olina Nabi Adam. Aga iyero? Kanukutta. Saba iyero kennangi olina pangulutta Nabi Adam, pada kanukutta idi. Enaro narekko minukki atau manreki, tapattanai jolo jaritta, koro wai'e, koro tengnge, koro kopie, nanappa massalawakki lao ri Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Narekko engka racu yarega guna-gunana iyero inungnge, de' nakkanre kolang raleta. Ya. Biasa tu rita di, yasengngi to matoatta makkeda, melo iro rasakai makkeda mapella gare, pella ya, ada gare. Bukan. Aga pale, melo i ipalesang ero racung angke ri lalenna rekko ero inungengnge. Ya, terutama narekko murinunga. Ya. Baik racung secara medis, nakko to paro guna-gunana, saba engka metto mappakoro. Nah, apalagi ko daerah Jawa sangat luar biasa. Sining tomatoa malebbiku engka hadir. Iyanaro nangnge narellai Nabitta makkeda, aja tapappada umma-umma riolo ummaku. Maka riwerekki makkeda iyaro riasengnge pernikahan adalah ibadah. Maka ri lalenna pernikahatta mancaji manengngi tu ibadah. Dalam satu hadis makkeda karesona iyaro makkunraie tempona nannasungo lakkenna, nassessakeng lakkenna nennia wija-wijanna, setiap satu tetes dari keringatnya itu ternilai dengan satu kebaikan. Imanasuki, Bu, engka deceng nawerekki Puang Allah Ta'ala itu. Takkota mannasu, takkota massessa, engka pakkasiwiang natarengekki Puang Allah Ta'ala koro. Mammulaponi baruba makkukke. Melona manre tauwe makkukke. Kurirna napake. COD-na. Akhirnya berkurang barakah itu. Ya, berkurang barakah itu. Melona massessa engkana laundry. Kalamanna lettu pi bolae, siselei pakeangnge. Hilang barakah itu. Padahal engka nataro Puang Allah Ta'ala barakka ri lalenna koro. Tugasna orane, tugasna makkunraie, engka maneng koro. Setiap satu detik yang kita lakukan untuk keluarga kita dengan kebaikan, itu ternilai dengan satu hasanah. Iyanaro nancaji pakkasiwiang malampe, sarekkuammengngi sebandingi sibawa umuru'na iyaro umma-umma majjolo engkae riwere ri Puang Allah Ta'ala sibawa atuo-tuongetta idi ri lebo'na iye tanae. Ya. Apalagi narekko lo ramalangi, Bu, mega tu pahalana, mega pahalana. Tomappabuka, pabukai lakketta, pabukai wijatta, mega pahalana, napaliccu-liccu to Puang Allah Ta'ala. Tekkopa ri lalenna uleng ramalang itu dibalas berlipat-lipat oleh Allah. Ipanre subu lakketta, supaya di makkunrai nappai kasi, depa bajang moto lakkaiye, moto ni idi. Ya. Maderri lagi bangsaku ya, maderri tette 3 subekko ramalang usale mettoni bola, jaji beneku tette 2. Moto mettoni. Artinya, karesota idi makkunraie untuk keluargata, mega ladde pamala'na nawerekki Puang Allah Ta'ala. Makanya tadi dikatakan parelluanna Puang Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tapappada ummaku sibawa umma-umma laingnge malampe umuruna, tetapi iyawerekki pakkasiwiang malampe, iyanaritu melalui pernikahan. Melalui pernikahan. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, yang ketiga, pesanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri pangulutta Fatimah, makkeda iyaro riasengnge pernikahan, meloki tu memiliki keturunan. Meloki memiliki keturunan. Ya, de'na gaga dalle kaminang maraja ri lalenna narekko nawerekki Puang Allah Ta'ala keturunan ri lalenna keluargata. Biasa kasiruntuki itu siagani wija dan lain sebagainya. Tania oto-oto nakkutana tau siagani tu bapak. Ya. Maka karena itu adalah rezeki. Tetapi tengngerangngi makkeda iyaro wija-wija melo ipatuju ri lalenna deceng. Ipalisi pale makkeda, pasenna Nabitta lao ri anana makkeda, meloki tu memiliki keturunan. Kata pappagurunna agamata, makkeda narekko engka tau secara medis bisa memiliki keturunan, tapi de'pa gaga keturunanna. Aga carana? Narekko esso Juma'i, esso Juma'i ya. Esso Juma'i, sappaki pitu tau maferri-ferri'e kehidupanna ri lalenna kampotta nainappa tasidakkai. Ya. Sappaki pitu tau madodongnge pakkalinonna ri sekitarta, nainappa tasidakkai, nainappa tasuro mello bantu. Ya. Tungke-tungke esso Juma, makkedai ri lalenna kitta'na anre gurutta ubaca, narekko mulle pannennungengngi 17 Juma, 17 Juma, insya Allah nawalirennuki Puang Allah Ta'ala melo'e riakkattai. Ya, jadi 17 Juma ero nakkeloreng massidekkaki lao ri tau mariawae pakkalinonna ri sideppeta nainappa isurongi mello doang. Yang kedua, ri essona Juma, makanja metto tu koro to massidekka, terutama narekko subuh. Magai? Narekko meloi tama sempajang subuh gangka sorona pabbere jama subuh, akkoro dua malaika siruntu. Ya, dua malaika siruntu koro. Saba iyaro kuassai engka malaika jagaiwi iye lino. Wenni engka to jaga, malaika jagaiwi lino. Ya. Narekko massempajang subuh tauwe, meloi massempajang subuh tauwe, iyaro pole ri langie nonnoi. Nainappa iyaro meloe, narekko purani massempajang subuh tauwe, iyaro nangnge pura tugas menre'i. Makanya antara sebelum massempajang subuhna tauwe, taro to makkeda banna tauwe, gangka pajana mabbere jama subuh tauwe, maddeppungeng iyaro nangnge dua malaika ri lebo'na iye tanae. Maddeppungeng. Maka disitulah makanja ladde rionroi massidekka. Iyanaro nengka tu mappagguruangngi yasengnge sedekah subuh, ya. Sedekah subuh. Maksudna iyaro sedekah subuh, purata atau melota massempajang subuh, assidekkani. Kenapa? Engka mupi iyaro malaika'e ri wettuero. Atau purata mabbere selleng sempajang subuh, assidekkani. Engka mupi iyaro dua malaika maddeppungeng iyaro wettue. Ya. Kada muka massidekka subuh, tetapi tette 6 mani nappa massidekka koro. Labani wettunna, labani wettunna. Aga pale, iyaro nangnge narekko banni tauwe, assidekkani. Purata mabbere selleng massempajang subuh, assidekkani. Iyanaro nengka yaseng tu mappagguruangngi yasengnge sedekah subuh. Karena engka dua malaikat koro maddeppung wettu yang tidak didapatkan pada waktu-waktu lain. Ya, tidak didapatkan waktu-waktu lain. Iya tonaro nakkada toriolota, pura mani mabbage dalle malaika nappa ko moto. Wai, cappuni naseng la dalle ena, nappa ko moto. Purani nala maneng manue nappa ko moto. Bettuanna ada menre'ni malaika e pemeng, nappa moto iyaro wijatta, nappa ipodang makkutu. Ya. Iyanaro nengka hadisna Nabitta makkeda, nigi-nigi tau matinro ri munrinna sempajang subuhe, mappammanareng akasi-kasingeng. Magi? Teddeng ero barakka'na ero nangnge, dua malaika. De' nalolongeng. Iya. Akkatana iya hadisna Nabitta, massempajang subuhni bawang tauwe nappa matinro, mappammanareng akasi-kasingeng. Lebbi-lebbi pa narekko de' metona nassempajang subuh natterru matinro wettu wele. Narekko engka tau de' nengka nassempajang subuh, matinro, matinro wettu wele, dampa-dampaki, namo appa aje tallallungi lino de' to talolongeng. Magi? De' taruntu iyaro nangnge wettu barakka subuhe, monroi dua malaika siruntu. De'tona naruntui barakka'na sempajang subuh. Ya. Iyanaro ya. De' napaja upagguru anana'e. Makkeda, terutama iyaro anana makkunraita, maderri engka halanganna de' noto massempajang narekko subuh. De' paja parengngerang. Makkeda namo de' tassempajang, oto laloki ko subuh. Dari engka tu makkunrai, de to sempajang. Biasana parellu matu ku oto. Dampa-dampa ki na, oto lalo ki namo de tassempajang. Bettuanna yasengnge moto, namo de tasalai bocota, yang penting paseddiki narekko de tassempajang. Ini poin pentingnya, karena engka mupi yero malaika ri wettu. Ya. Cerita mata malebbiku engka hadir paling terakhir. Melo pasengki amanah. Kira-kira nangi baca Yasinan. Faidah paling besar ketika kita membaca Yasinan, de'na kennaki sussa gangka tamana wettu sempajang mangaribi. Kanjana tu narekko ibaca Yasin purata massempajang subuh, sesso ero najamikki Nabitta, de'na kennaki sussa gangka tamana wettu sempajang mangaribi. Narekko engka baca ri munrinna sempajang mangaribie, de'na kenna sussa gangka tamana sempajang subuh. Maka, pasakki ya, tabaca wekka dua surah Yasin ri lalenna tassesso siwenni. Ri munri purata massempajang subuh, sibawa ri munri purata massempajang mangaribi. Insya Allah, dokkoki appajang, de'na kennaki sussa. Engka sa sussata, mekia yulle selesaikan nasibawai madeceng. Sininna tomatoa malebbiku engka hadir, denaro rapi rampengki, insyaallah mapabbarakakki Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.